Bang, nyari jangan pakai lama-lama, Bang. Mas pilihan dulu mau ngapain? Bang, sebelumnya salawat kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enten-enten ane berangkat pohon lima tiga lima. Maksudnya? Saya datang ame Pak Boy William, ame Boy Pidato dengan segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi yang lu maksud datang kemari udah berniat jauh-jauh hari. Bener. Terus maksudnya lu datang kemari mau ngapain? Mau membuka acara nih, acara kuis siapa mau jadi juara? Oh, begitu. Iya. Bang, kagak mau begitu ya, Bang. Ada syarat-syaratnya, Bang. Oh, coba sebutin syarat-syaratnya. Syaratnya kudu bisa pantun, Bang. Oh, kudu bisa pantun. Ya, gua mau tahu. Bang Boy, kasih ini pantun Bang Boy. Pantun nih. Oh, nggak tahu aja. Paling jago dari gue. Oh, ini kasih ini Dasar pantun. pantun nih. Coba, coba gimana, Boy? Nih, beneran nih. Nah, Ada siang, ada malam. Ada bulan, tentu ada matahari. Kalau bukan lantaran acara siapa mau jadi juara, Ye. Kagak nantinya ada datang kemari. Bang Boy, Bang Boy, orang Betawi ya. Nah, Bang Boy ini punya, kasih Coba, ini. gua mau tahu. Ah, gua ditanya. Ayo dong, Yuki, ayo. Gua kasih nih. Oh, Bang. Mancing udah ke Muara Gembong. Cakep. Ke pinggir muara ditambah satu. Cakep. Banyak orang pada ngomong. Nah. Gue siapa mau juara? Yang nomor satu. Oh, Bisa dong, jago dong. Oh, iya, Jago, jago, iya. jago. Bagus. Asli orang Betawi berarti Wah, ini. sampai mana orang Betawi. Oh iya. Gimana? Boy William kan namanya Bang Boy William Hasun.